A posto, vai, adesso può pure fare Siamo andati a una cosa petrolifera Con l'elicottero Craccato L'elicottero accroccato No, craccato Dura il carburante, no? Ah ma ma che cazzo Ti riti? Ma se mi fai morire di te Se punta è impossibile praticamente Eh ma mi sento che mi stanno a sfraccella sull'acqua Perché c'è sto presentimento? Marco quello è Jurassic Park Pazzo Ci scrive Nat Ah ma ci stanno Oddio ho preso ma Ah ma non sono già morto porca puttana Ma non ho sbagliato con te Ma ma come mi arrivi la roba? È persa No Ma sei morto pure te Andiamo a salire via la roba Ma sei un pazzo sei Ma come ti arrivi la roba mo? Perché devi sali su Eh tu mi sa che tu li metti subito per me Tra no c'è più Eh ma tu ti sei avvicinato troppo velocemente Erano poi troppi su Erano troppi ma su Vai cinque minuti e sto arrivando a mano Erano che cazzo Sei un pazzo Se mi facevi volare un po' di più Ma che cazzo sei pronto Però se sparava Dai dai tu se ne andiamo a muovere l'elicottero Ah tu dici hai parcheggiato lì per andare a stare nell'elicottero Dici? Sei così? Però il colpiccio avemo la Eh te l'ho detto io Tu per conto senza l'oste Oltretutto io ce ne avevo pure tanti appresso Vabbè falli falli mentre andiamo lì Che cazzo faccio Non c'è manco più a capo Vabbè non ce l'avamo manco prima Ce l'avamo manco più le luci Male male No ma non c'è sta più niente Ah vabbè c'ho questi qua Posso io ce l'ho Ti la metti te le scarpe Eh non mi posso fare perché stavo a fa' mentre andavo lì ma E praticamente hanno usato tutto C'è tu vai te muovi mentre le snapple stai fermato Eh lo so stavo a fare cure mi stavo a fare pure tante mi stavo a fare Niente diciamo la stoffa Devo andare a distruggere le corde se puoi fare cure Pure senza cure Ma tu cazzo vai senza cure Questo è un pazzo No Non vuoi Aspetta vado a disminuirci questi qua Aspetta come andavo Nuo arrivo Aspetta un'altra E se hai distrutto Mi ricordo Sei un pazzo Siamo pure sbrigati Sennò sparisce tutto Dai mannaggia a Dio Vici che bestemmi Mi li fa incazzate Vado E' così E' così Ma che dovevamo andare piano Eh ma se andavamo più piano ci sparavano ci ammazzavano No io sparavo due corpi e cadevano no Erano troppi sopra Vado a casa Fanno le cure e partimo subito Ma ci metto in botta a fare le cure sta merda Vabbè mentre andavamo mai Non riesce a tirarlo giù Dai mannaggia Mamma mia Che brutta sensazione Brutta Eh no Mi hanno tripellato proprio Guarda Ne sto a fare 20 eh Che cazzate Sta a sparare a Dio Carabonare Madonna Puttana Troia Zoccola Eh lo so Così Ma hanno Trivellato No ma dai Ne sto a fare Non c'ho manco un po' di colpi per cerchino Non c'è stancazzo C'ho quelli infuocati vai Quelli infuocati ne lascio uno solo Che se lo do non parà eh O metto dentro Ti lascio qui eh Ma di che? Di tessuto? Eh doppio Guarda me ne porto un centinaio Così Mi faccio pure Quelle Quelle Permanenti Apposto Ti ho un po' di Rosso Vai Un apposito Non potremmo Arnaggia Tiè Piede Piede Ste siringhe Intanto Meglio di niente Io le sto a fare Tiè Tiè Ma Ma Accogli Dai Now C'ho i colpi Contati Proprio Ce n'ho 14 15 Anzi Massa Questa è tosta Non so se Hai la fama ripiarlo Stavolta Tu sei un pazzo Però lo sei Quella Eh ma ancora Prezzo Non è andata davanti Vai qua dritto per dritto Al palo rosso Ma Dritto per dritto Al palo rosso Devi andare No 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 Destra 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 Vai dritto Fermo Fermo No Non lo vedo così Vai giù Vai Tu sei un palo rosso Vai Tu sei un palo rosso Questo qua La colonna C'è davanti Bravo Fermo Eh Mattacci da barca Ho preso Perché Vai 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 Do sta al palo Vai do sta al palo Vai do sta al palo No no Non è morto No È morto È morto È morto È morto Adnanca come ti descaro? non c'è la terra vai via nì ok dai non sbrida no? si attento levati eh vabbè portacci tua ma che c'hai? occhio l'azzo stava? eh dietro alza il terzo dell'occhio c'è uno qui due stanno avvenendo qui stanno avvenendo in due eccolo vedi? arrivano vabbè fammi scendere ma appena si affaccia l'ho treso eh che vaffanculo ammassa quanto mi fanno male così io era meglio con l'altra armatura lo sai? ferma ce n'è uno ancora? sta a sinistra sta uno la sopra attento lo stai a fuoco ah bombasacce l'ho preso no? eh ha fatto il giro ha fatto il giro ha fatto il giro ha fatto il giro da qua starà qui sicuramente lo vedi? palloni palloni fa male eh? fucile d'assalto eh no è meglio ebbe immagino è molto simile a quello che c'ho prima eh l'LR è buono ma io consiglierei di fare un giro nel senso che se facciamo un giro senza andare su qui lasciamo un giro no? poi ci attacca nelle spalle guardate a vedere io ma è scambio eh scambio non c'è il giro eh no c'era perchè lo sentivo ma non c'è nessuno potremmo andare su dai sbrigamo uh ma c'è ancora cazzo sto scarico dei colpi sto scarico dei colpi aspettami aspettami tiè tiè vieni qua vieni qua tiè poi ce l'hai meglio di niente io ti andranno sul velo sul da me hai pochi corti ah io ce l'ho tanti vado io occhio che sta appena sali eh vado oh oh eh baffanculo non cade vieni giù vieni giù ma vieni giù vieni giù vieni giù morto no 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 ce n'è ancora uno l'ho fatto fuori ok ste merda meno male uno mi ha dato i colpi ma ce l'hai in arma quei 9mm? no non te la sei presa ce n'ho una sola c'ho il cittino e quello ancora non mi serve ce l'ho i proiettili poi ecco eccolo eh si aspetta fammi curare ma hai saltato? aspetta prima di attivare lì eh no no non attivare ma che sei matto prima arriviamo a stare roba attento che c'è tardi eh sta qua sopra ma sei andata a prendi i corpi? non c'è più nessuno no ne sento uno ma non so dove sta sta qua sta qua ma che ne sento uno ma non so No, io non so che ho luttato la roba tua Sì, aspetta, tiè Tanto c'avevi questo, in più, questo, questo Vuoi le scarpe? C'avevi una spada Aspetta Aspetta, te devo droppare i vestiti, ti devi piano L'arma? T'ho buttata Ok L'hai trovata? Guarda sta qua, ma Questa è a cappa mia Aspetta, munizioni le do Tiè, non ce l'ho tantissime, 60 No, ce l'ho, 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 ce l'ho No, queste sono tappiato Butta le scarpe Tiè, il cecchino tuo, questo? Oh, il mio, boh Aspetta, aggiorno Passe quelli E poi Eh, però io pure non ce l'ho C'ho io, ti ho Perfetto gli andassi, dai, che dici? Porta questo qui Sì, sì, se li potremmo fanno Andate il metto Mori, dai Vai Ah, aspetta allora Ma che c'hai vestiti C'hai vestiti doppi, damma a me Ah, ma c'hai questi, c'hai Tiè, il carburante piatote Tiè, accetta il coso piatote Ma perché è acceso? Questa roba tua a me non mi serve A posto Vuoi la luce? Metto? Ah, ma c'è l'aria A posto Ce l'avevamo tutto Ah, ma me ne posso mettere addosso? Non vedi che figlio Meno male, così libero spazio Meno male 10.000 pantaloni Ci vediamo prossimamente Grazie Nat È stato un piacere risentirti E niente Noi cerchiamo di sovrapprire qui In posto non c'ho tanti colpi, no? Ok C'ho l'acqua se vuole Vuoi un goccio? No Mamma mia Se siamo ripresi Però secondo me c'è ancora qualcuno Vivo Dai, mo' attivamo la cosa Fra un po' Su direi di attivare la moda Niente Tanto se vede No, ma vengono di notte E beh, se vede È un pazzo Forse dovremmo stare in due porsi differenti No No Arriva Gli cerco di sparagli Dall'elicottero Ma non c'ho il cecchino Dammi Aspetta un po' Infatti mi ricordavo che c'è quel mirino No No Da dietro Da dietro Da dietro ci stanno Vedi Eh, mi hanno trivellato Sono sei Dì Aspetta Dì, mi hanno dovuto Dì Dì Vivo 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 Dimmi tu Ma c'è piano quei cure che inciniamo tante Aspetta Va bene, non chiudi Se mi entra dentro lo tripello Dimmi te, apro? No, ancora no Che è che sta Sta qua Come vede il laser Apro? Si, ora butto giù, aspetta Apro? No Sta proprio davanti alla porta Vai Matto, matto Qualcuno mi ha sparato in faccia Mettite il metto, c'hai mai luce sulle armi? Scusa Tiè, ti do io se vuoi Dammi La luce, tiè Pegliate il metto Ah, la luce pure Allora le danno la luce Dimmi te Quando sei pronto? Quanto starà qua davanti a merda Quando sei pronto, apro Sta laggiù Sta laggiù, vedi? Guarda, laggiù Eccola Se apri io gli sparo Però C'è il rischio che ce ne sta pure un altro Sta giù in fondo Da... Do sta nei piattini? Dietro ai piattini Sta Sta là nascosto Dietro ai piattini Eccolo Sta a far gire adesso davanti Sta davanti a noi Do sta E' passato Niente Aspetta, le avete tanti Si, si Ecco io zaino Ah, mi ha guadagnato una siringa in più Mica male Mantenanna in giro da solo Abbiamo ucciso uno, ne mancano cinque Dove sta stando? Aspetta, quando vanno in giro? Tanto camminano Occhio Falloni, falloni Ecco lì Quanti sono? Lì dentro Non morisce Ammazzato, ammazzato Ammazzato Quattro Quante siringa c'hai? Nove Va bene, tredici Se nascondono Se nascondono L'101 che sta qua davanti O qua dietro Non sta sopra Eccolo Ok, giù Ho chiuso un altro Perfetto Morto, morto Buono, un'altra siringa Due siringhe Buono Tre Sì No, moriamo a vedere Ormai siamo di più No Siamo vari Uuuu Dove sta? Dove sta? Non lo vedo Sta qua sopra ma Sta su Sta sopra Ok Sta sopra la struttura No sta niente Sì sì c'è No sta niente Eh ma io lo sento Mi sento uno Mi sento uno Sta giù Guardate mamma Sta giù la mia Vabbè sti cazzi Stesso giù Forse è uno blu ma Aspetta fammi un po' vedere Quanto manca adesso? Quanto manca adesso? Tanto Otto minuti Sette esapazzate Lo senti se vieni qua lo senti ma Forse sta appena scendendo Forse sta appena scendendo Il momento Che ah Siamo ancora di terzo livello Liamo Tantano ma come possibile dove stavo eccolo stavo al secondo livello sta a salire sta qua sotto marto marto stavo Oh, chi è? Io Ah, vabbè, qua ci dicevo, non me ne ho perso uno Comunque, guarda, ma Vieni qui Guarda qui dentro Te serve quella blu e poi Quella rossa Eh, visto? Quindi rossa e blu Servono Calcola che oggi è 20 Tra 14 giorni Questa, sai quanto giocavo ancora? Non ancora c'è tempo Eh, ma muo, i razzi, vediamo Speriamo, eh Speriamo nei razzi Speriamo che vorrì la terza Vado l'ascia recuperata Lo sento, ma ne sento una Sì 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 Ce n'è una, ce n'è una Ce n'è ancora una È possibile Lo sento di qua Mi sembra basso Forse pure lui Secondo livello Sta qua sotto Vediamo Vediamo un po' se ci stanno No, i dubbi ci servono No, i dubbi ci servono Per così pure non ci serve Ma che cazzo Però non ci hanno lasciato manco un pompa Infatti il pompa quello qua non si trova Eh, manco uno spasso 12 Oh, 131,80 Credo che sia quello Blu, ma comunque Perché sta veramente sotto Quanto prendo ancora più manuali Come questo, l'elite Andiamo sulla nave Eh, ma sulla nave ci sparano così Ma come hanno fatto qua Eh, però è un po' più grossa Per forza così Eccolo, ma sta a livello 2 Eccolo col mitraglione Maio, ma sta a far male Sta a salire Morto Morto Sta merda Ma quanti erano stavolta? Che c'avevano? Che c'avevano? Mmm Non c'aveva niente di arco No, è un po' corti e corto Vabbè, un minuto Da Molto basta, molto basta da avere Dai, la fama a trovare Il razzo Sì, c'è anche il razzo E il fucile a pompa Quello vuole Qua ci serve La scheda blu e rossa Ma che si comprano quelle? Sì, si vanno anche a comprare Vanno un po' a vedere Niente Buona armatura Però Un'altra K Munizioni Beh, esplosivo Esplosivo Non ce ne fanno un cazzo Buona armatura Mamma, lo sa Ampariamo subito Sei pronto? Bravo, sei bravo a pilotarlo Ma se stiamo a schiattare l'acqua Ma Mi ha portato sfigare Sei proprio guarda Non riesco a risalire Risali ma Non riesco a salire Sali, sali Sì Torniamo indietro Non lo sappiamo la barca Comunque Comunque ma è una gioia Mi sono sbagliato Io Ma è una gioia Ma penso se ci stanno E ci sparano E ci ammazzano No Io c'è lato Io sto andato No, no Sto andato là Mazzo Sono già rispaunato E' una cattiveria Basta Mi rischiare Vabbè Attracco L'avvicino No Non c'è nessuno C'è Da qui Do come stiamo noi Non c'è nessuno Non ci possono attaccare Parco Dio Mi sono sbagliato A spingere il tasto Dove spingere il tasto No Spingere Non so È difficile Quello da qualcosa No Ma sto comune Se può piegare o no Ma non se può piegare o no So non so arrivato oh vi è mappiato il gommone non si può piano è incastrato lì c'è tanta parte ah c'è sta? due si un pozzo a posto però non abbiamo trovato il razzo ma quindi niente a posto eh si grazie oh ma chi è il gommone oh sei te no c'è un gommone grosso ma eh quello dove ti passo a destra è attivo dove ti spara davvero? se vuoi ti passo a destra eh ce l'avevo vicino a casa ma ah ma so player non so beh l'ha imparata stessa cosa no? armatura mi ha imparato 500 rottami ma com'è così tanto costa la roba? vabbè distruggeremo un po' di roba vabbè distruggeremo un po' di roba armature armature buona cosamo armature cosamo dai mazze vestiti che ci avevo appresso vabbè distruggeremo un po' di roba l'elicottero l'elicottero perché ho ancora qui ho una spinta l'elicottero vabbè allora stacco questa questa ripresa della cosa petrolifera la struttura petrolifera la struttura